Candidato Presidente da República Sire continua a insultar Malo durante a campanha eleitoral da segunda volta. Horta fila fale, a muito coxanara, sai representante especial cidadão. Violação à Constituição, ela todo. Já foi oposto a membros do governo. Durante a campanha, cada candidato se ato compromisso com militante no apoiante Sira, tuir candidato Sira no programa, banheira assume cargo a nessa em chefe de Estado. Tira observação GMN, a Ruhusi campanha eleitoral presidencial primeira volta ou segunda volta, candidato Sira insulta Malu, Rolifuan Croat, no Hatu Malu e a palco. Ramos sai presidente no povo Timor-Toma, Lolo sai presidente para o povo Timor-Toma. Lá os bairros Marcelo, mas bem, ao cara de Catecir, lá os sirinhos a serviço, não dar bem, presidente da Timor-Leste, tem que ser saída Maxira Lahalo, saída Maxira Halo Tiana. Hari ini pada yang lalu nih kontinuasi di servis palatu timurnya saya diak diak pasti diak papu bawa itu tuh sira leader nih kan sira hanya sang hotu kita label hatu ma hatu sira tama hotu hotu momen tuh sira ronde pertama nih kan sanor resin nih kan leader itu nih hotu ida nih pemak kono sahaban nih kan itu nih hotu lalu dia kita hatu falis sira lah ya nih be amine hani hani ini nih sirane diako tu. Ah, labela hatu malu. Sira bobot sira mah labela hatu malu. Masa ami pobune si hare sirane diako tu. Lah sedia mah dia kita. Maski antes ne kandidatu sira sino na pacto unidade nacional, hodi la insulta malu durante periode kampanye eleitoral, mai be realidade la tuir concordancia. Tuir kalendari husi Komisão Nasional Kampanye Eleitoral segunda volta se termina e lorong sanulurising nem fulang abril, no eleição presidencial se alau e lorong sanulurising sia fulang abril tinang rihundua ruanulurising rua. Felicitas Borges, Aniceito Leite, GMN.